tithíochta áitiúil sin. So we're going from an extremely important international issue to an extremely important local issue. And I mean, to understand the bhFlaitheartach, to understand that nach féidir na rudí seo scada on chéile, we can't separate these issues. And last year we heard Micheál Ó Maoileán's phrase of ag seasamh leis an gClochán, or standing with the common people, and that's what Liam and Tom did, be it locally here, be it in Ireland generally or internationally. They always stood with the gClochán. So on Trio Cancer, the third speaker we're going to have now is Maitiú de hÁl, who's involved in a campaign group called Bánú nGaeltacht. He's going to deliver this talk in Irish. There are some scripts of the English. Maitiú, he made an English language version available of his piece. So I think I've given it to a couple of people. We don't expect Amazon to understand. So he's going to speak in Irish. Is as An Clochán Liath in Thír Chonaill go bhhaitiú seanna na méid agus tá sé gomhail go feachtaí faoin láthair ar réimse na scéalaíochta Gaeltachta agus mar dearma is ball gríomhach gon bheithil Bánú chomh maith. So tá sé sin an cúpla fógrán seo faoin nGaeltacht agus faoin níorcheim tithíochta san nGaeltacht faoin láthair. So Maitiú, it only occurred to me the other night that not everyone speaks Irish, and you would wonder why I was involved in this at all had I known that or I'd considered it. So I have provided a translation, none in Arabic, I'm very sorry. So in my haste I contacted Luke, and I had neglected to clean up some of the figures that are on the first page, and I can reassure you they're much worse. So where it says the average rent has actually since gone up to 2,063 euros per month for an average house in Western Galway, and instead of 440 on the waiting list for social housing, we have 538. So just to bear that in mind. So Harchan Costa Bánú while Mawicas Alaku the Loch Dagrich in the Féile show as a Jesh or Dunya Cassi and or son of tithíochta Gaeltacht. The ancient a scéal agus seacht legan de gahan áran mar dear seanachta. Well, a téadúirt sin cainar thuúla se umra an áran an sean daine dáte a bhfuil legan éagsú leige an an fariste in a lóiritir a bhélig agus beoga na ruch tuiscint rá bhónaige héal na palatíarta héal an gríomhais na cinse ré ar éireanne na main socialta. Tá muide an seo a dear seaartaine le ceilú dhéanú bheirt scéalaíthe Liam agus Tomás ó bhFlaitheartach. Tí an ceart na scéalaíocht agus smar an éireacht na Gaeltachta. Am a fariste bhuais héin na rasa, bhí agus té tradiisiún leidir scéalaíochta an. Bhí sé de phléisiar agam agus de anar dú héin aithne a chur John Graine, John Fadi deartha leis an áraní chlúite Fadi a chonne an tradition bell beo an na fáiste agus tá sé chonneil beo agus a chuomhnú an sin go fá. Mar a rin chlánaí láthairte dáistú scéalaíthe eile mai cheantar héin le héidir néalaí hónal, cheasa bh gríanna, chéimeasí gríanna, céird an scéalaí ó bhéal go pár don ichu is agus de úlbhí na habheohanna. Bhí le héidir Padre Donald an agus cosú le cainat na Gaillimhe bhí se có clúte cearna as a chuid gríomhais is a bhí se as a chuid scéalaíochta. Sa sin go dtír an pointe tá mé gur dhéanú inniu nach gríomhí go scéalaí. Tá mar sin seo inniu le scéal Bánú a inseirtíomh. Mar a dhéanaan an scéalaí tásúlaigh Bánú síal a chur a bhfuil naigna chun gomóise banán saoil níos fearr a haulú, taucí níos gile. Fuoi láthair mar a hasanse a dar barna agus carna tá cead a hacht daft Poncaí agus céad nó go seacht Airbnb. The man hís in na mísa na 2,063 euros agus tá as cin 538 an lista féh don tithíar tóisiilta. Is bogaite tala ceannach is ní féidir planal a air. Os a caintir ceannachil le táimeid, féidir mar fársní an seannachil sin ní mar a héiltear a bhítear, do chas an scéalaí
de chas a gríbhí. Mar saolaíonn Bánú tóghaí níos fearr don Gaeltacht agus na réamh aisnisí dúrcha faoi bhaith na Gaeilge intí. Ní mar a hítear a bhítear, ní mar a hítear a bhíhas, agus ní mar a hítear a bheithir. Saolaíonn mo duine Bánú saol ina dúchttar tithe bonithe a riachtanas an phobal. Riachtanas mór a bhhain atá ag an bobal héin, Gaeltacht Chonamara, na gur féidir le bonú na háite fanartan, agus gur féidir le cainteoirí Gaeilge fanart sa Gaeltacht. Títa dúsa as má tarint a dhéascór blin díis, nach an nodí is strategy a bheith géirí cat an da robal a dhéanú, an úlvíal gáiente, ach an rud atá sáiente, an rud atá injante, an rud a rinneú hana féin a éileh. Mar nachdaíonn se a bhaid níos mó bhí struachta na cuairta, agus bhín wagart don chuirt chéarna atá a bobal, atá aigrithe, atá dírithe, agus bhfuil a scéal héin le henseart acu. Mar a dúirt an gríbhí timpachta Joanna Macy, is sé an bartas radicí gur féidir a dhéanú ag an náam seo na bheith mar aoné de a thuirt don bhéid atá ar siúl sa téal sa le iniu. Si sin le rá na go dtigin muid ggóil áiríonn an éireanne inseart do bhuiite na Gaeltachta fin bhéid a chahis muid a dhéanú, agus bhí bhéid ar féidir lena dhéanú. Haige sin an bhíonn chiimplí háiente in genta sin, is siad na héilib atá aginne na go gurthaí cuairim tithíochta ar údaras na Gaeltachta, go manaí ran na Gaeltachta úsid as ach na tithíochta Gaeltachta le codú le muinte na Gaeltachta tithe a thógáil intí, go ngeannaí plán aitiúil faoi leigh a nahan chundaí a bhfuil cantar Gaeltachta intí. Creidir muid mar bhainú gur féidir na héilib chiimplí seo a chur bhain. Tá muid a feachtasaíocht orú, tá muid ag insint an scéal seo, chun go mbeadh na héilib seo i méle phobal agus a glúsa na ballaitéirí. Ach cén dóigh. Bhfuil ar a chéad dul sias ní mar a hiiltear a bhíchas, agus sa scéal an nua le brálachas a chluisteal aginine le fad an le, is deacar a chreidbhil gur ó balla eile an le tithe a thógáil trá se has ligins don tír wargu, mar agus gur irí leis. Chéan scéal seo siar go blianta lutha an stáit, heag na blianta barta sin le réaltas súra sprumlaithe a bhí a bhaid ar a tírstáit úrse. In aineoin na déine, tógu tithe agus níos intí na sin, an chéad acht réaltas i leit na Gaeltachta, sal ar ó éon seoir an Gaeltachta an, sal ar ó éon ran na Gaeltachta an. Rud na deocha go ceann seart líon nas fiche eile na acht na tithíochta Gaeltachta ní déag fiche san lí. Acht siimplí a bhí an a chuaigh leic le drochaid an tithíochta a bhí an a gcuid na ceantra is bartas sa tír. Rinneú lasú ar an acht chearna a gabhélas a héin, agus faoin acht seo go fáil is féidir le haran na Gaeltachta le cad an ara agitation, jóntais agus isirtaí a thuirt do chainteoirí Gaeilge a bheith géirí te a thógáil sa Gaeltacht. Mar a dúirt Milton Friedman, bhí na smuinte seo ina lí thar tanafan. Sin aibe tá anáfa, na an aineoin dhearchéim tithíochta ar fod na tíre, agus dhearchéim teanga sa Gaeltacht. Ní ríse leis an réaltas ratha úsid a bhaint as na scéalmanna seo. Bánú na cosa do ran na Gaeltachta nuair thar fréamh se chuig bliana bánú suas de seaartta fan céad do bhuiid na rinne le len bhlianta na déine. In aineoin go chúrú ag an náam gur barta seala de haiad seo, agus in aineoin na bharasbar de bhag na 10 billiún euro go chun 5 bliana eile a tá tútha ag cistí an stáit, ní dear na cúteamh don na ceirithe seo. Be sé seo mar chuid dar druid ar son na tithíochta sa Gaeltacht. Bunchach eile is se a túdaras. Saolaíonn muid a túdaras mar a saolaíú é ag gleagna na bhfeachtasaí a bhí a trid ar son chearta siabíalta na Gaeltachta. Mar gheall ar bhlianta fada de neamart, de neamhaird is de neamharbert, haolaí na gríbhiche seo, féin rial agus féin stúr don Gaeltacht. Ní hé sin a fuairse go díire, agus déta ra gur chéim siar a bhí an maidir le ceist na tithíochta. A cóthairíonn ar a smuinte tú ar réamh heachtaí an údaráis Gaeltara éireann ar bunaíos na cuaigadaí agus a thóg tithe sa Gaeltacht.
Mar sin héin, fí ranna go ní san art níéag seart ní, tá mecniart dom, a cheadahaid bhronú chelú chuirtaí ar an údaras. Tá Bánú ag éilú go gcuirfí cuairim tithíochta ar údaras na Gaeltachta. Tá muid éilú go námaithe mar chomhlacht ceadaithe tithíochta nó Approved Housing Body, AHB. Leis an staid seo, hocu leis an údaras, tarint ar cheistí rialtais le tithíocht hóisialta agus an achanna a thógail. A bhfuil Catherine Connolly TD tá tafaid aginine, tá hailte an údaras, agus tá glór Stephen na brethe ar féidir Clochán Liath a thógail do bhánú na Gaeltachta. Tá muid larag faste go gurú a túdaras Stephen an arhaint de hiche a thógail airú, le béim a cóchéiriche ar chúrsaí an ó séarthas ar 5 mhóra a gceantracha Gaeltachta ar fad na tíre. Déanann siad na cuasaí seo a bhainisteú do bhonarchanna, tá siad an án é dhéanú do hiche. Níor an ód a bhhaid a táimid mar bhhainú, ní muid thart ar is blian. A hana fin tá na héireamh seo a go le bhaim mar ghoine. Tíonn se le siar go mí dhearafór na bliana seo caite. Anis ní aniu na né a hasí an dhearchéim tithíochta na dhearchéim teangaí sa Gaeltacht. Agus rís ní aniu na né a hasí daoine a feachtasaíocht ar a cheist seo. Ach le hamart éon seachtain a bhhain tharlaí géarad. Créalú an chlár faisnéise den chéad sky ar hídí cethar céad blian de tithíocht, agus bhailim de éon duine na bhacha go fála é aice. En sin an chláir seo an scéal fi fallaí tithíochta a stáit ó Bánú é. Na rudaí a rinneú go maiid, mar hampla na scéim na tithíochta, agus mar a strócú é sin a lig as a chéile na bagna scór blian an nuas. Rud eile a Harlaí na gur fáiltíú dar olsí go meisce. Rud eile a Harlaí na gur olsí bonachar na haigraíochta seo, aní bhréanan a scéal héin a thuairisc.í. Duine si a scéal héin, Bánóg ar an ahanna de gart, de rinne scéalta in sin muid de galtaí scoile chun iad a choirigh staidir don artist. Rinn si a cuasaí alt scoile le bheith ina physiotherapar, hail si a chuid aige, agus in éadí fillú na bháile ón Amarca agus posta air go chatúil, rud i chéilian ghfuil service trí ghaeilg a chur fáil a gus aige, rud a ríise tá fíor gan. Níú sé an teach a cheannach a eile chís na thógail. Braham tauchaí na Gaeltachta ar léhéidí anna agus a mutir. Teola a bhfuil an airitin deanta acu ar son na nália na dúchasacha, teola ar ó trúr acuistí ar fáinní riada an airí, agus ní spáistí fisúd sa Gaeltacht. Ní Gaeltacht go pobl, ní pobl go tithe. Agus tá teach glán orrin a Gaeltacht a riomhnú leis an chorthaige lochta seo a tá grúgu ar náige ó na gceantracha dúchas. Bhí mar héin agus donna ó héalaithe a caint le fada hí cuasaí tithíocht sa Gaeltachta, sa Gaeltacht go ige manisce. Agus gur chur feachtas éige na chur ban. Ach ní go dtí gur fáiltiú an scéal sin, agus gur insiú agus gur insiú éar na man chréalta, ghaeilge agus bharla gur lasú an tsinní sin níní. Bhí an barach an hana fan, agus ba scéal anna an lasar. Rah bhád a grú cruniú san anad takeíart a teili ar a chroch an indruáin. Bhí má héanam, agus ní ro átion le sín a la seaasú. Bhí idir ág agus ístúan. As faéirú bhí átion in a rotíní an an a go frostarthais a chur aniuúil. Ar an ardan bhí anna héin, bhí ifan í chonéile as na durú mar chaithirla, agus bhí brandan ó baglia a taig fastcasíad le fada ar chúsaí planala ina cheantar do Húséin ina daine. Ar an níhé sin, híní néanaar agan Jesús le bheith ar a choiste, anna ní bhréana, ifan í chonéile, Andrew de Butler, Adrian O'Doul, Katie McGrail, Aine ní Chain, Donach ó héalaithe agus má héin. Ó hena lei, tá muid gobar gan stad gan stéanú, agus leoga, cé nachfuil arid is fád amháin ompi, na brica amháin jaca, tá géirí lein. Rud is léir an takeíart a aon muid an phobal, agur gud agatí ócadí pobli, ar líne agus ag léirsiche tíh míad a hathlein. Chrinne muid breis is €5,000 in éanaich a bhhain, nar deagla muid cheáil hir i mí feabhre. Tá muid géirí dul a bhaim ar a phobal, s mar sin a héan tú a bhaim ar na palatearí.
Ní léon árasan a go dtuigeann lucht palatíocht an chuairt atá ag pobl nuair a aigríonn siad iad féin ach go háirithe pobl Chonamara. Mar sin tá muid tar éis brúla le teachtaí dála, le háirí, le príomhhaiminí, agus bhí muid as cóir chóchaiste oireachtais le scéal tithíochta na Gaeltachta a insint. I mí fiabhra chas muid leis an ara tithíochta dar ó Brian. I rithon chruinne garid sin cheallte go bhfuil dúlgus deathú faoin meile planala gach údaras atúil a bhfuil ceantar Gaeltachta faoin na chuire. Plán atúil faoi le a chur le chéile ag achant na sanríochtanas atá ag na ceantartha sin. Dúirt se fásta na bhaca sé éon mhac ar an údaras a bheith mar cholacht cadaithe tithíochta agus go mbeadh túdaras ábalta tarint ar chiiste don tithíocht hóisiilta agus an achcuine. Ní mar a héiltir a bhítir, ní mar a dúra a tathir. Tá oriail a dhéanann a tagart don Gaeltacht sa bhile a tháinig amach na maiamh chomhlaigh sin nar bhiúdá a bheith an na Harbaí. Mar de le bile an údaras a tal a Galtríd tithe an oireachtais anois tá alt an a thugann cead don údaras a háilte a dhéal do cholacht ceadaithe tithíochta. Arís sop a nat na scuaba. Ach léirinn se rud amháin na an brú bog amháin ó bhun a níos, ggóil muid a dul a bhaim arú. Leoga níl a cathart na bualar. A sin a chúis ggóil me se os bhfuil góir aniu. Tá Bánú in é bóla le gachsart polaiteire tofa, neamhafa agus buin. Rachtal muid díosbeirt ar a chearúa ribh na téhan atúla ag tuairt seans don phobal na hiarthirí a cheistú agus rístíir go hámhaid leis. Ba léir an fun atá sa phobal gríomhú ar a cheist na tithíochta ar bhealach atá aontaithe, aigrithe agus éifeachta. An mar a héiltir a bheithir. Well, mar sin ba bhfuil am ógailte nuachaide go mé muid ar chamchuirt go lua in éanacht le conradh na Gaeilge I géirí éon ghú a dhéanú don na gúchanna ar fod na Gaeltachta atá mar ghú anna ní bhréna. Daoine ága, teaghlaí ága, gréghíní ar bhaile a marstin in na bobail héin. Daoine atá tin torse de choras lochta de ghra béal a stáit a len na Gaeilge is na Gaeltachta nuair atá a deanú rudaigin na costa le Parc Náisiúnta na campasíre dar gantartha dúchas héin. Chonaill seo chomhardnú be criniú ar lína a gine le grúpi pobl éagsúla le hardan intaithe is éileh ghaimnithe a hacrú ar a chúgalá de bhain fór agus má tá aon duine an seo ar himlá freastal ar a chruinne sin déag deagháilm ag dearú na chruinne seo. Bé muid a golo cheantar go cheantar I grísú agus I gagrú agus críne se le semester oireachtas na Gaeilge. Tásúla gonne faoin am sin go mé an neart bailithe, mar atá go téalmhór gohfuil oltéhan in na bacha. Ba bhaileinn nuair a hagann na palaitirí thart ag glár ag bhóta, ar leap gach dorais, ar bhéal gach duine be ceist na tithíochta Gaeltachta agus éileh chailire ag glár ag soláthar an mhuainithe an achhuainithe tithíochta. Creidim sa gníortha lein, mar déirí lein san ama tá caite, tá éireacht a gine, tá na scéalta a gine. Tá na scéalta ar nós bhaintear na Gaeltachta, ar ó dlúhaint ag papar chamasí látharta an téarannach leis, le na bhfeachtas agus le na mua, tá racharan a gine go fáil mar dheall ar a chaise. Tá scéal chearta se bhéalta na Gaeltachta agus gan na feachtas sin, gan na heachtarí ar nós Actor Quicksilver, feachtas tochaníochta fadar me ciniomara, Stír Radio Chonamara, ní bhfuil Arna-G a gine, ní bhfuil údaras na Gaeltachta a gine. Gan daoine a bheith sésta goil sa frisún as dúilta de gadanus telefíse dhéal ní bhfuil TG cethar a gine. Tá éireacht hebhar a gine sa Gaeltacht an fád a hasú. Sean scéal is se ha scéal na trada sa Gaeltacht. Sean scéal is merigel. Sean scéal agus tá ag scríomh na chéad cabbage le eile dá. Fuige ma a focail scar ag catchning mád. Mar a dúirtí ag oireachtas rasmach in 1974. Agus níl sagam a roas ag grúisiú Jenny Macala ar a bhéidir dúirt Frederick Douglass nuair a dúirt sé power concedes nothing without a demand. It never did, it never will. Dúirt catching mád chuige blian na han. Níor thug drám na cuairta a gcuid cuairta suas den Jón héna níor thug a riamh.
Said Queen of Lipshachali, ni Laraga Mentrawan. Oh, ni West Mense, where